Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иацы Москва имҩаԥысыз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игаз Аиааира 75 шықәса ахыҵра иазкыз арратә парад иалахәыз еиуеиԥшым атәылақәа рхадацәа рыбжьара дыҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Иахьа Аслан Бжьаниа ахәшьара аиҭеит Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы ирзыҟаҵаз адкылара. Шәахәаԥш атәыла ахада ипресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аныҳәа ду ҳалахәын иацы, схы иархәон иахьатәи аиқәшәара Аԥсны инхо аветеранцәа амш ду, аныҳәа ду рыдысныҳәара сҭахуп. Иҟалааит убыс аҭагылазаашьа кыр шықәса иҵегьы аԥсҭазаара агәабзиара Анцәа ириҭааит, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥшәмацәа ибзиан ҳрыдыркылеит, ирԥшӡан, зегьы еиҿкаан. Убри ҿырԥшыгас иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаргьы ҳаԥхьаҟа аиааирақәа иаҳгараны иҟоу, убыс иазгәаҳҭо аҭагылазаашьа аԥсуа милаҭ Анцәа иҳаиҭа. Иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаб аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанааи адгьыл ахархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәбеи инаԥхьаны атәыла аӡиасқәа рмазара аус адызуло анаплакыҩцәа иаԥу аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо ҭиҵаауан. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Ари аус хкы амҩаԥысшьа иахылаԥшуеит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Аха иаарласны иаԥҵахоит аекспертцәа еидызкыло аусутә гәыԥ, урҭ ахәаԥшраны иҟоуп анормативтә актқәа рыԥсахра аҭаху аҭахыму. Александр Анқәаб аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рнапы ианиҵеит агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа рышьҭахь урҭ рлҵшәа аминистрцәа реилазаарахь анашьҭра. Аԥсны Жәлар Реизараҿы иахьа имҩаԥысит апарламенттә хеилак аилатәара, уи аҟны иалацәажәеит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи реизыҟазаашьа. Аиԥылара аартуа Жәлар Реизара Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи ҳџьынџьуаа реимадареи рзы ахеилак ахантәаҩы Асҭамыр Лагәыуа иҳәеит, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи Аԥсни реимадара арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Мы сегодня хотим начать процесс, начать разговор о том, какими мы видим будущие взаимоотношения Абхазии по Северному Кавказу, что у нас было вчера, что у нас есть на сегодняшний день и что мы должны сделать для того, чтобы не потерять хотя бы то, что было у нас вчера. Потому как вчера было очень много позитивного, очень много правильного. Мы можем долго вспоминать историю взаимоотношений наших братских народов. Если говорить о современной истории, это, конечно, Отечественная война народа Абхазии и предвоенный период, когда создавались, скажем так, межгосударственные объединения, которые поддерживали и благодаря, наверное, которым большое количество братьев наших пришло спасать и сохранять наш народ. Асҭамыр Лагәыа убасгьы иазгәеиҭеит, 2012 шықәса рзы Қырҭтәыла аиҳабыра ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҿы русура шдырӷәӷәо Урыстәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аруадаҩразы. Аӡбамҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақырҭқәа рнапы ахьынаӡо аусура иаҿуп Аԥсны Қырҭтәыла аиурисдикциа ашҟа аргьежьразы. Ари апрограмма иазоужьуп аԥара маҷымкәа. Ақырҭқәа убасгьы Ҭырқәтәыла иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәаҩ ибзоурала ари аҳәынҭқарраҿы инхо ачерқьесқәа реиҩшара иаҿуп. Ҭырқәтәыла ачерқьесқәа ҳәа рзырҳәоит Кавказынтәи ихҵәаны уахь иагаз зегьы рзы. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәоит излацәажәоз азҵаарақәа ирызкны. Иазгәаҭан Аԥсни Нхыҵ Кавкази реимадара амҽхак арҭбааразы иҟаҵатәу шмаҷым. Ҿырԥшыс иаагозар, уаанӡа Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны аус руан Аԥсны ахаҭарнакцәа, уажәы ари аинститут аԥыхуп. Иазхәыцтәуп ари азҵаара уаанӡа ишыҟаз, мамзаргьы даҽа мҩакы ала аӡбара. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиҩызареи аҭынчреи рзы Амшын Еиқәа абжьара мшындгьылтә план азнархиеит Ҭырқәтәылатәи апартиа «Ватан». Уи ахықәкқәа ируакуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара. Апартиа иазԥхьагәанаҭоит иара убас Ареспублика Ҟрым Урыстәыла иахәҭакны ахәаԥшра, Ҭырқәтәылатәи Ареспублика Аҩада Кипр ахьыԥшымра азхаҵара, Шьамтәыла аҭынчра аиқәырхара. Апартиа «Ватан» 2015 шықәсанӡа аусзуҩцәа ирпартиан. Аполитологцәа излазгәарҭо ала, Ҭырқәтәыла анапхгара ирҿагылоу партиоуп. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иахьа дырԥылеит Аԥсны иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограмма «Аԥсны арҿиара» ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан ари аҳәаанырцәтәи аиҿкаара ақыҭа адгьыл ҵакырақәа рҿы имҩаԥнаго аусура. Беслан Џьопуа игәаанагарала, анхамҩақәа рырҿиара иацхраауа аиҿкаарақәеи аҳәынҭқарратә структурақәеи реиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Урҭ рҿы аԥыжәара рыҭалатәуп, аха ҳара злоу амеханизмқәа, иаҳҳәозар, аҵиаақәа ԥхасҭа ӷәӷәа рызҭо ахәаҷа-маҷақәа аԥышәақәа рнырҵәара аганахьала. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, аҵакы аман ишиԥхьаӡо уҭраҭыхи ашәырқәеи аус рыдуларазы анаплакы аԥҵара. Иазгәеиҭеит иара убас урҭ мҽхакы ҭбаала аус руразы ашәырбаҳчақәа реиҵааӡара алзыршо апрограмма шаҭаху. Ҳаиҭазыхынҳәуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атема. Ишдыру еиԥш, сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵит. Убри инамаданы, ашықәс нҵәаанӡа аефир аҿы аамҭа-аамҭала ишәҳарбалоит аветеранцәа ирызку анҵамҭақәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагаз Александр Араҳамиа аус иуан Мықәтәи аколнхараҿы. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иашьцәа Махази Владимири иареи аибашьра ицеит. Аибашьра анеилга, Махаз ишьапы хҵәаны дгьежьит, аха имаз ахәрақәа ирыхҟьаны шықәсқәак рыла иԥсҭазаара далҵит. Александри Владимири еицеибашьуан, лассы-лассы ирыҩуан ашәҟәқәа. Аҵыхәтәантәи асалам шәҟәы Араҳамиа рҭаацәа аишьцәа рҟынтә ирзааит маи мза 1943 шықәса рзы. Убри аахыс дара хабарда ибжьаӡыз ирхыԥхьаӡалан, аха абыржәы ааигәа еилкаахеит Александри Владимири Керчь анышә ишамадоу. Хҩык аишьцәа сабду ишьҭит аибашьра Аԥсынтәыла, Аԥсынтәыла весь Советский Союз иацхраарц азыҳәан. Аҳа, арҭ иҭахеит уахь, последний письмо сан илоуан Керчь аҟынтәи. Аҳа, ари уахь ианысҭиа, ана архив аҟны ивиписала, ара ҳа ҳадырбеит телефон, кто потерял своих родных, пишите по этому сайту. Сцеит, иалазҩит зегьы, оды исышьҭит. Через 2 месяца ордери абарҭ сзаарышьҭит. Саб итәы ду, абри итәыгьы гәаҟ. Аха убригьы сгәы ҟанаҵеит, ари, абыржәы иҟашәҵогьы сгәы ҟанаҵоит. Абра иқәуп. Ари аԥҳәыс димаӡамыз, ахәыҷы димаӡамыз, ари саб. Гәдоуҭа имҩаԥысит араион актив злахәыз инарҭбааз аизара, уи аҟны излацәажәоз азҵаатәқәа ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Ахадара ҿыц аусура иалагеижьҭеи Гәдоуҭа араион актив рзы ари раԥхьатәи еизаран. Уи рхы аладырхәит ақыҭақәа зегьы рхадацәа, еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа еизаз идирдырит ҿыц иалху ақыҭақәа Аҷандара, Приморск, Мҵара, Ԥсрыцха рхадацәа Асҭамыр Цыргәыш, Алиас Габуниа, Леонид Мартиросиан, Карен Мегрикиан. Аизараҿы ирылацәажәон еиуеиԥшымз азҵаарақәа. Зегь раԥхьа иргылан ианакәызаалак ақыҭақәа рҟны ихадоу амҩақәеи афымца лашареи ӡылеи реиқәыршәареи аҭагылазаашьа. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абри аганахьала иҟаҵоу шмаҷымгьы, ԥхьаҟагьы аусқәа маҷымкәа имҩаԥгатәуп. Иалацәажәон иара убас зықәра аҵанакыз аҿар арра маҵурахь рынаԥхьара араион аҟны ишымҩаԥысуа азҵаара. Аизараҟны атема хаданы иқәгылан ҳәа иуԥхьаӡартә иҟоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш Гәдоуҭа араион аҟынгьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟазҵо ахәаҷа анырҵәара азҵаара. Абри атема иалацәажәоз ирҳәон ҵыԥх иаҿырԥшны амармалташь тәы сынтәа акыр ишмаҷу, аха иҳәатәуп аҵыхәтәантәи амшқәа рзы хыԥхьаӡара рацәала ишцәырҵыз Америкатәи ахьыҷшәаԥыр ҳәа изышьҭоу ахәаҷа. Иара ирласны иҿиауеит, ашәыреи аӡахәеи ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәагьы арҭоит. Уи ахәшәтәразы иахәҭоу ахәшәқәа араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аҟны иҟоуп. Хәыда-ԥсада ақыҭақәа рхадацәеи анхацәеи ирырҭоит. Хаҭала ҳаргьы уи ус шакәыз агәра аагеит. Ауаа рхатә участокқәа рҿы рхала иҟарҵоит, егьи абжьара ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ахәаша инаркны атехника аусура иалагоит. Атехника хабалак амҩадуқәа, ауаҩы ихы итәым егьи хабалак иаҳхәшәтәуеит, избан акәзар ахәаҷамаҷ ауаагьы рацәоуп. Иахьатәи иҳамоу ҳзымхар ҟалап, аха аҳәынҭқар иҿынтә заиавка ҟаҳҵеит, уантә иааҳгоит, ажәлар ирызҳаша раҳҭоит. Иазгәаҭатәуп араион актив реизарақәа мызк ахьтә ҩынтә ишымҩаԥгахо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба ииубилеи идиныҳәалеит Леон иорден зынашьоу Едуард Бебиа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Шьараҭын» асахьаркыратә напхгаҩы, абалетмеистер хада, Аԥсны жәлар рартист, Чечентәылеи Адыгатәылеи зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Руслан Едуард-иԥа Бебиа. Шәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа дуқәа шәызҿу аус аҟны. Шәара шәанқәыԥшӡаз инаркны иахьа уажәраанӡа шәыԥсҭазаара зегьы асцена иазышәкит. Иахьа аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» ахьӡ шьҭызхуа, иахьа уажәраанӡа ахьӡ шьҭыхны иаазго шәара шәоуп, убри зегь шәара шәыбзоуралоуп, убри зегь ҳара иаҳдыруеит, даара пату ақәаҳҵоит. Убыс иалҵит, сынтәа шәара шәхатә иубилеиуп, уи адагьы Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» аиубилеи сынтәа, сара убыс агәыӷра сымоуп, ҳеидгыланы убри аиубилеи ансамбль «Шьараҭын» еиҿызкааз ргәалашәара, аибашьраан зхы ақәызҵаз, аџьабаа збаз, зынӡа иқәыԥшӡаз аҿар иҭахаз ргәаларшәаны, насгьы аӷьеҩҳәан ишәывагылоу аҿар иахьа ҳеидгылан гәыкала «Шьараҭын» ансамбль аиубилеи азгәаҭара ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәусқәа нышьҭаҵаны абас ааԥхьара иҟашәҵаз, убри сара саԥсаха. Амширақәагьы ҳа урҭ, нас, хәыҷык ҳазыҟам, ҳарҭ аԥхьа инаргыланы ҳусура, нас, зегь шазхәыц еиԥш ҳаргьы ҳазхәыцуеит, 42 шықәса «Шьараҭын» ахыҵра, убри ауп сара сымшира, убри ауп сара сыԥсҭазаара, убри ауп сара гәазырҳагас исымоу. Александр Чачба ихьыӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Сынтәа ари аҵараиурҭа иалгоит 13-ҩык. Аушьҭымҭацәа русумҭақәа ахәшьара азҭоз акомиссиа ахантәаҩра азиуан Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ари аҵараиурҭа даҭааит иара убас аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Асахьаҭыхратә ҟазара иаҵоу акәамаҵамақәа реилкаареи азанааҭ анапахьы аагареи рзы ԥшьышықәса ари аҵараиурҭаҿы азыҟаҵарақәа ирхысуаз астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара аамҭа ааины иаарыдгылеит. Аушьҭымҭацәа рдунеихәаԥшышьеи рхатә знеишьа ҷыдақәеи зныԥшуа аусумҭақәа рыла азаарԥшра рҽазыршәаз ахшыҩҵакқәа ирзааҭгылеит. Это портрет знаменитого человека, чьи песни и фильмы я слушала и смотрела с раннего детства. Это портрет молодого Адриано Челентано. На первый взгляд, да, она выглядит немного грубовато, и я хочу добавить, что она не только грубая, но и очень живая работа, так как это мой стиль, это мой почерк. Я считаю, что лепка должна быть немного грубоватой, и получилось именно так, как я и хотела. Адипломтә усумҭақәа зыхьчоз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иалыркаауан раԥҵамҭақәа рыхьӡ, рҵакы, урҭ аус рыдулараан рхы иадырхәоз ахәшақәа рыԥшшәқәа залырхыз уҳәа хадара злоу азҵаарақәа. Для меня это олицетворение семьи, когда всё в гармонии, всё хорошо, и семья — это поддержка, любовь и опора. Поэтому я выбрала именно эту тему. Работа называется «Семейные узы». Аушьҭымҭацәа ирыхьчоз адипломтә усумҭақәа ахәшьара рырҭон асахьаҭыхратә ҟазара знапы алаку арҵаҩцәа. Дара ибзианы еилыркаауеит автор иусумҭаҿы иқәҿиази уи аҟара иқәымҿиази аганқәа. Атрадициа бзиақәа шьақәгыланы иҟоуп. Иарбанызаалак иҟаҳҵо асахьаҭыхра ахырхарҭаҿ, алагарҭаҿ, зехьынӡа шьаҭас иамоу аклассикоуп. В основе всей этой композиции тоже лежит классика. Несмотря на то, что некоторые интерпретации уже они пытаются на выходе делать и импровизировать там формы и так далее, модернизировать, на это они имеют право, когда они имеют уже основания. Аҵара ахьынӡарҵоз ироуз адыррақәа рхархәарала аусумҭа анагӡара, абри ауп хықәкыс ирымаз адипломтә усумҭақәа равторцәа. Для меня тема шахматиста очень важная тема. Она динамичная, эмоциональная и интеллектуальная. Центральная мысль картины — это столкновение, встреча двух измерений: вечного — шахматы, которым тысячи лет, и мимолётного — человеческая жизнь. Ещё вначале я не думала над тем, что бы несла в себе эта работа. Сейчас же, подумав, мне кажется, что я выбрала её, быть может, потому, что мне хотелось передать некую лёгкость и непринуждённость своей работой в столь нелёгкое для людей время. Ҳәарада, аԥҵамҭаҿы иаарԥшызаалакгьы досу ихатә дунеихәаԥшышьа ишазааигәоу еиԥш идикылоит, аха иҟоуп изықәныҟәалатәу аԥҟарақәа, ус баша ауаҩы илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акыр зҵазкуа. Имариаӡам, аживопись даара иуадаҩу ҟазара хкуп, ишыжәдыруа еиԥш. Даараӡа, даараӡа аскульптурагь ма иоумариахоуп. Уи зегь нас ихыркәшаӡам дара, аха алагамҭа, анҵәамҭахь, нас акцентқәак акәзаргьы, ралагашьа зегьы-зегь даара абас бзиа ибаны, профессионалтә бызшәала даараӡа аусура цеит. Имҩаԥысуаз адипломтә усумҭақәа рыхьчараҿы аушьҭымҭацәа рҟазара ахәшьара азҭоз акомиссиа напхгара азиуан Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Иара иазгәеиҭеит иахьазы аҵараиурҭаҿы иҟоу ауадаҩрақәа ирызку азҵаарақәа хылаԥшрада ишаанрымыжьуа. Хымԥада иҟоуп аҵаратә усбарҭа иамоу ауадаҩрақәа. Уи хазы егьи амчыбжь алагӡаны аамҭа шәоуазар, шьыҳәа ҳлатәаны убри зегь ҳрылацәажәап, ҳаргьы акультура аминистр аганахьала ҳазлашәыцхраауа ҳәа акрыҟазар, убри аусқәа зегь ҳрылацәажәап. Сынтәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иалгеит 13-ҩык астудентцәа, урҭ аҿыханҵеи аскульптуреи рхырхарҭақәа рыла аҵара зҵоз роуп. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысуеит асахьаҭыхҩы, аскульптор Архип Лабахәуа ицәыргақәҵа «Робинзониада». Даҽакала иаҳҳәозар, акарантин аамҭа шызхызгаз. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩыс дамоуп автор ихаҭа. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аскульптурақәа Чик, Аҵан, Пингвин-философ, Ҭаҷкәым уҳәа ирацәоуп Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы зҭыԥ ылызхыз аминиатиурақәа. Урҭ равтор Архип Лабахәуа еснагь дашьҭоуп ақалақьуааи иара убас иаҭаауа асасцәа иҵоуроу афырхацәа рхаҿсахьақәа рызнагара. Уажәазы иара иазирхиаз 20 рҿынӡа усумҭа аҽыԥхьакреи акарантини ртема иадҳәалоуп. В моменты изоляции ты начинаешь более внимательно изучать окружающее пространство, твоё жилище, твою мастерскую. И то же самое я испытал. Я стал более внимательно задумываться над какими-то темами, рассматривать какие-то предметы. И подумал, что можно сделать из моих размышлений, из тех предметов, которые меня интересуют, какую-то выставку, которую я решил объединить именно вот темой Робинзона, потому что, ну, вот как я сказал, мы все оказались немножко Робинзонами. Ацәыргақәҵа ахьӡ «Робинзониада» акәзар, асахьаҭыхҩы иажәақәа рыла, акарантин аамҭазыгьы аҩны дахьыҟаз ауп ас еиԥш иҟоу ахшыҩҵак ахьизааиз. Когда я работал над этой экспозицией, я подумал, её можно использовать. Это будет Робинзон. Но глаза не стал вставлять. Почему? Потому что мне показалось, что так будет интереснее. Архип Лабахәуа дыскульпторуп. 20 шықәса инареиҳаны амаҭәар дизаин ахырхарҭала аус иуеит. Иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵа еиҿкааҩыс дшамоу автор ихаҭа. Уажәазы хықәкыс имоу ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа аиҿкаарала акарантин ашьҭахь ауаа ргәалаҟазаара ашьҭыхра ауп. Одна из задач Сипы, как я его понимаю, ну, Архипа, в том, чтобы интимизировать то пространство, в котором он живёт. Я, предположим, пытаюсь это в слове сделать, а он прирождённый такой естественный дизайнер. Он пытается вот эту окружающую среду интимизировать в своём ракурсе. И он первый начал это делать в нашем городе, в нашей стране маленькой. Архип Лабахәуа иаԥхьаҟа игәҭакқәа рацәоуп, дазыхиоуп имоу аидеиақәа аԥсҭазаара раларҵәара. Ацәыргақәҵа «Робинзониада» мҩаԥгахоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы хәыда-ԥсада, асааҭ 12 инаркны 20-нӡа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны амилаҭтә олимпиатә хеилак алахәылацәа реилатәара. Уаҟа аспорт наҟ-наҟтәи аҿиара мҩеи аихьӡарақәеи ԥхьаҟатәи ауснагӡатәқәеи рыхцәажәара рхы аладырхәеит араионқәа зегьы рҟынтә аспорт хкқәа рфедерациақәа рнапхгаҩцәа. Аилак алахәылацәа раԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа иара убас ауаажәларратә олимпиатә еилакы иамоу анагӡаратә гәыԥ алахәылацәа реилазаара ахь аҿыц кандидатцәа радԥхьаларатәы уҳәа дрылацәажәо аиԥылара аиртит Олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба. Ауаажәларратә олимпиатә комитет иҳамоу аисполком амоуп. Аисполком аҟны 39-ҩык алоуп. Убри аспорткомитет аиҳабацәа иара устав ала иалазароуп аисполком. Убырҭ ицақәаз рҭыԥ аҟны аҿыцқәа алаҳҵеит. Атәым ҳәынҭқарра ҳазлацәажәо аусқәа роума, даҽакоума аусқәа иҟоу зегьынтәарак аисполком иаӡбоит. Избанзар, аисполком аҟны иалоуп еиҭа 14-ҩык абри олимпиатә комитет аганахьала аус зуа афедерациа аиҳабацәа. 2014 шықәсанӡа амилаҭтә олимпиатә еилазаара аҿиара аконцепциа аус адулоуп. Уаҟа иҟоуп ихадароу ҩ-хырхарҭак, анҭыҵтәи, аҩныҵҟатәи. Хадаратәла, иахьа аилак ззааҭгыло зҵаароуп зегь иреиҳау адунеи зегьтәи олимпиатә еилакы ҳазханаҵарц, аспортсмен қәыԥшцәа ироуртә аҭагылазаашьа Аԥсны анҭыҵ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ахәмаррақәа рымҩаԥгара, избанзар, уи ԥышәа дууп, иднарҵо рацәоуп. Абри зегь ҳазхәаԥшуаз, нас аус иаауаз, аџьабаа иаабаз атәым ҳәынҭқарра ҳахьцаз уи ирацәаны аҵаҩра ҟамлеит, аҵаҩра даара ицәгьоуп. Цәгьоуп, избанзар, аҳәынҭқарра акәӡам, ари общественная организациа ахьӡми, урҭ олимпиа комитетқәа иоуа аҳәынҭқаррақәа зегьы раҟны изхәаԥшуа ари атәым жәлари зегьы иреиҳау олимпиатә комитет ауп изхәаԥшуа. Уи иара имҳәакәа даара ицәгьоуп. Ари Сириа урҭ рхахьы иргеит, уа генерал Ашфақ ҳәа даҟан ахырзаман, хьаас имкӡакәа, иара шәааи иҳәан ҳцан, уаанӡагьы ацәажәарақәа рацәаны иҳаман, аха шәааи иҳәан ҳцан иаҵааҩит. Нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы уажәы иааигәахоит, ишԥасҳәари, аус абриаҟара иааухьеит, абыржә иаарласны ҩыџьара-хыџьара иаҵаҳәартә еиԥш иҟоуп. Иара убас аиԥылараҿы иалацәажәоит Ешыратәи олимпиатә абаза аиҭашьақәыргылара, мамзаргьы зымҽхак ҭбаау аспорт комплекс ҿыц аргылара, иара аҭыԥантәи аспортсменцәа рыдагьы егьырҭ атәылақәа рҟынтәигьы иаҭааларц, аспорт аганахьала егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳабжьара аиҭанеиааира ашьақәыргыларазы, аекономика аганахьалагьы алҵшәа узҭо. Если мы совместными усилиями сделаем так, чтобы обратили внимание, включили его в инвестпрограмму или какими-то другими силами за 30 лет нашли бы, изыскали средства, чтобы вкладывать хотя бы поэтапно, эта олимпийская база сегодня приносила бы уже свои плоды в спорте, в первую очередь, что мы бы туда включали бы наших спортсменов с разных федераций, видов. Совместными усилиями, если мы сможем донести, что эта база стратегически нужна для Абхазии сегодня, не завтра. Амилаҭтә олимпиатә еилакы иаҵанакуеит 14 инарзынаԥшуа аспорт хкқәа. Ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа агәахәареи амаашьареи ирыбзоураны есышықәса Аԥсны аспорт аԥсҭазаараҟны ирыцлоит аиааирақәеи аизҳарақәеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Маҷ-маҷ акәзаргьы ицәырҵыз ачымазара иахҟьаны зынӡа иаанкылаз аспорттә еицлабрақәа рымҩаԥгара хацыркуп Аԥсынгьы. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Есышықәса маи 8-и 10-и рзы имҩаԥысуан аҽыбӷаҟазаразы Гәдоуҭа араион ачемпионат. Уи зқьҩыла ауаа еизнагон, аха сынтәа иара амҩаԥгара азалымшеит адунеи зегьы ыҟны ицәырҵыз ачымазара бааԥсы иахҟьаны. Аицлабрақәа ҩынтәны иахыган, уажәшьҭа урҭ азгәаҭоуп ҭагалан. Сынтәа ачемпионат иалахәхараны иҟан ф-қыҭак ркомандақәа. Урҭ ҩба, Жәындәрыԥшьааи Аассааи, аиҩызаратә еиԥылара мҩаԥыргеит Хаԥсҭа ақыҭан. Аҽыҩҷкәынцәа реицлабра иааидкылан спорт ҵак дук шамамызгьы, урҭ рыӡбаҩ хада Џьума Габуниа игәаанагарала, акырынӡа аҽқәа ҭаргыланы избоз аспортсменцәа рзы уи иаҵанакуа рацәоуп. Аԥсуаа еснагь ҳаҭыр зқәырҵоз аԥсуа ҽыбӷаҟазара, шықәс дуӡӡак рыҽқәа убасҟак иҭакны аџьабаа анрыдырбала, Аацытәи акоманда алахәылацәеи Жәындыԥшьтәи акоманда абас иааибаҳҳәеит, ҳара ҳаҩнуҵаҟа абри аныҳәа еицымҩаԥаагап ҳәа. Араҟа иҳабжьоуп аиашьара, аиҩызара, аԥсҭазаара алеишәа ааӡара. Абраҟа иахьа абас еиԥш еицыхәмарра ахьыҟаз Аацааи Жәындыԥшьааи рымацара ракәымкәа, ҳгәылацәа Џьырхәа, Лхаа, Мгәыӡырхәа абраҟа иаҳзааит. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа ирыхәаԥшырц арахь ишааз Гәдоуҭа араион анҭыҵынтәгьы аспорт абзиабаҩцәа. Жәабжьны нас иҳаҳаит абра ақыҭақәа, ҩ-қыҭак, Жәандрыԥшьи Аацааи аҷкәынцәа ҳаиԥыланы, ныҳәак мҩаԥаҳгандаз, ҳаҽқәа ԥаҳшәандаз ҳәа рыӡбеит ҳәа ансаҳа, аҩны сзымтәеит, сааит, избандаз абра иахьа аамҭа ҳазлаҭагылоу хәыҷык адунеи аҟны ажәлар реиҭанеиааира маҷхан, ҳаргьы ҳаиҭанеиааира маҷны ҳаҟан уажәраанӡа, аха иахьа ҳнеибабандаз, нас аҷкәынцәа изҿу аԥхьа ақәҿиара бзиа ауандаз, иара абри ҳара аҭоурыхла, атрадициала иаҳтәу аспорт, аҽыбӷаҟазара, ума имырӡкәан, наунагӡа иҵегьы иҳазныҟәгандаз ҳәа, убри азин иахьа абра сымҩахыҵит. Иҳәатәуп сынтәа аҽыбӷаҟазацәа ркомандақәа зегьы анапхгарра аҟнытә ацхыраара шырзыҟаҵаз. Уи ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Ҳажәлар зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аспорт хкқәа рҿынтәи азҿлымҳара ззыруа еиҳарак аҽыбӷаҟазароуп. Убри араионқәа иаарылукааратәы Гәдоуҭа араионгьы абри аганахьла азҿлымҳара рымоуп, ҳраионгьы абри аспорт аганахьала. Абра аҳәара иҟарҵаз ала акомандақәа ҳара мап рцәаҳамкит, иахьа аамҭа цәгьа ҳазҭагылоугьы ари аҽыбӷаҟазара иадҳәаланы аицлабра имҩаԥырго адгылара аҳҭеит. Агәаанагара ҳамоуп ҳаԥхьаҟагьы иԥкымкәа иҳалшо абри аспорт ахкы цхыраара зазаҳуло. Алҵшәақәа ҳарзааҭгылозар, ампыл асреи аҵәеигәыҵеи рҟны иаиааит Жәандрыԥшьтәи аҽыбӷаҟазацәа ркоманда. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.